Norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bisingtwi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe poribaidi, bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 550 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe 550 taka rang thangwi pai. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 550 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka jaga tei 5 taka bariwi thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe poridi. Chini Tiprasano mwkhang chwngridi, chini borokni bobisot teibo kuchuk khaidi, norok chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngridi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe poridi, result kaham khaidi. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe poridi, bwskango agokdi, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya, thaya wngsi thango, khogwi si thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, man mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel o tongo. Onek hostel o tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart naidi chart. Bodino bodok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang khe ang joto hostel o, kaisa hostel phano korok lak ang joto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thaya khe ang kabo ang. Chwng khai salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thwi tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka, je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khai jodi no chalok ya hwnkhe, moni bebostha chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe, kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe, ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe, twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nokma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet haino kaham ma khainai. Hostel ang thang naikha, sorkari hostel ni kok ni thang ang. O jaga sopari. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song. Norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani aphano tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je haphango Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko kaisa bai se bini focus bwswk. Norok hai chini dophani chati kaisa se. Norok chini light. Chati mane light. Norok chini dophani chati phol thungna nangya. Kaisano hajarni soman norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlai yak tisala. Yak tisala first division sasa pass khaisa. 12 o, 12, 12. 12 o sab sabo. Ba, har puri na. Belai no hambai tini. Tini, tini Maharani Hiraboti ni je society ni bisingtwi khaiwi tini norokno rwng phwrwngnai rokno tini sokat tangnani kaisa o jaga panda songchajak. Phai manya phaikha tini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manya phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni, tei achukjak chini joto ani satro satri, belaino hambai nokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak, norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisa di. Chwng pilot swnamnai nokno chini department hoito nokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai nokno. IAS officer swnamnai, thaisa phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng abo rinai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao, athar phathar wngya. Chwla bwsarok khe athar phathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jor rinai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok khe agogwi mano tabuk. Bwrwirok hai bwskango agogwi mano. Bharat borshoni tabuk rashtrapati saimano le bwrwi. Saida mano, jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharat borshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni songbidhan ni bising jotoni kuchuk thaka kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati, tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agogdi, norokni bagwi sorkar onek kisu khainai, jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising twi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe pori phaidi, Bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima phuru age joto 55 taka se mano. 550 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe se 550 taka rang thangwi paio. Tin bela mai chanani hwnkhe chwng uansugwi age 550 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka jaga tei 5 taka barwi thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe pori di. Chini Tiprasano mwkhang chwng ridi. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khai di. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwng ridi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe pori di, result kaham khai di. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe pori di, bwskango agok di, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya. Thaya wngwi thango, khogwi thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khichari nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel tongo. Onek hostel tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart nai chart. Bodino bodok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang khe ang jotto hostel o. Kaisa hostel phano korok glak ang jotto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thaya khai ang kabu ang. Chwng khai salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thwi tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khe jodi no chalok ya hwnkhe moni bebosta chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nokma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thangnaiya. Sorkari hostel ni kok sao ang. O jaga supari. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song. Norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC A jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na. A jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuklaijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasiklaijak, naharlaijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani abo rokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini focus bwswk. Norok hai chini dophani chati. Kaisa se. Norok chini life. Chati mane life. Norok chini dophani jati phol thwngna nangya. Kaisano hajarni somo norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlaiya tisala. Ya tisala first division pass khlaiya. 12 o, 12, 12. 12 o sabo sabo. Ba, har puri na. Belai no hambai tini. Tini chini Maharani Hiraboti ni je society ni bisingtwi khaiwi tini norokno rwng phwrwngnairokno tini sokat baknani kaisa o jaga panda songchajak. Phai manya phaikha chini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manya phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni tei achukjak chini joto ani satro satri, belaino hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak, norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisadi. Chwng pilot swnamnai norokno. Chini department hoito norokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai, thaichuk phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rinai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao. Athar phathar wngya. Chwla bwsarok athar phathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jorinai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok se agogwi mano tabuk. Bwrwirok hai bwskango agogwi mano. Bharat borshoni tabuk rashtrapati sai mano le bwrwi. Sai da mano. Jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharat borshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni songbidhan ni bising jotoni kuchuk saka kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati, tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi, norokni bagwi sorkar onek kisu khainai. Jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bisingtwi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe pori phaidi. Bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 550 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe 550 taka rang thangwi paio. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 550 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai man ba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwi no 80 taka bai kono wngya. 80 taka jaga tei 5 taka bari ri thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nongni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe pori di. Chini Tiprasano mwkhang chwngri di. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khai di. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngri khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe pori di, result kaham khai di. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe pori di, bwskango agok di, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya. Sayang si thango, khogwi si thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, man mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel tongo. Onek hostel tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok rokno khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart nai chart. Bodino bodok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang khai ang jotto hostel o. Kaisa hostel phano korok glak ang joto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thwiya khai ang kabo ang. Chwng khai sal, salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thung tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khe jodi no chalok ya hwnkhe moni bebostha chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe ani bwsa bwtwi no kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nok ma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thang naiya. Sorkari hostel ni kok ni thang ang. O jaga sopari. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song. Norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je acts rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tripura haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiyanw hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini focus bwswk. Norok hai chini dophani jati. Kaisa se. Norok chini life. Jati mane life. Norok chini dophani jati phol thungna nangya. Kaisano hajani somo norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlai yak tisala. Yak tisala first division pass khlaikha. 12 o, 12, 12. 12 o sab sabo. Ba, aro kwrwi na. Belai no hambai tini. Tini, tini Maharani Hiraboti ni je society ni bisingtwi khaiwi tini norokno rwng phwrwngnai rokno tini sokat tangnani kaisa o jaga panda songchajak. Phai manjak phaikha chini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manjak phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni, tei achukjak chini joto ani chhatro chhatri, belaino hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwngsinirok chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak, norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisadi. Chwng pilot swnamnai norokno. Chini department hoito norokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai, thaichuk phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rinai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao, athar phathar wngya. Chwla bwsarok khe athar phathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jor rinai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok khe agogwi mano tabuk. Bwrwirok khe bwskango agogwi mano. Bharatborshoni tabuk rashtrapati saimano le bwrwi. Saida mano. Jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharatborshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni songbidhan ni bising jotoni kuchuk saka kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati, tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi, norokni bagwi sorkar onek kisu khainai, jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising twi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe poribaidi, bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 50 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe se 50 taka rang thango pai. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 50 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka ni jaga tei 5 taka barwi thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe poridi. Chini Tiprasano mwkhang chwngridi. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khaidi. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngridi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok. Norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe pori di, result kaham khai di. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngkhai, rang puisani osubida wngkhai, chwng bai mala. Norok kaham khe pori di, bwskango agok di, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya, thaya wngwi thango, khogwi thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel o tongo. Onek hostel o tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart nai chart. Bodino godok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang khe ang jotto hostel o, kaisa hostel phano korok glak ang jotto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thaya khe ang kabo ang. Chwng khai salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thung tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khe jodi no chalok ya hwnkhe moni bebostha chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe ani bwsa bwtwi no kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nok ma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thang naikha. Sorkari hostel ni kok ni thang ang. O jaga super উন্নয়ন বিরোধী করে বাংলাদেশকে একটি ভোটও দিচ্ছে না, দেব না। আসন্ন উপনির্বাচনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিন্দু দেবনাথ মহোদয়কে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa khajumani kaisa nukjagwi phaikha. Sali saltam romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, aphuru tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini khukha bwswk. Norok hai chini dophani chati kaisa se. Norok chini light. Chati mane light. Norok chini dophani chati phol phungna nangya. Kaisano hajarni soman norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlaiya tisala. Yak tisala first division pass khlaiya. 12 o, 12, 12. 12 o sabo sabo. Ba, khorok bwrwi na. Belai no hambai tini. Tini chini Maharani Hiraboti ni je society ni bisingtwi khaiwi tini norokno rwng phwrwngnairokno tini sokat baknani kaisa o jaga panda songchajak. Phai manya phaijak chini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manjak phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni, tei achukjak chini joto ani chhatro chhatri, belai no hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak, norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisadi. Chwng pilot swnamnai norokno. Chini department hoito norokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai, saichung phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rinai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao. Athar pathar wngya. Chwla bwsarok khe athar pathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jori nai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok khe agogwi mano tabuk. Bwrwirok khe bwskango agogwi mano. Bharatborshoni tabuk rashtrapati sai mano le bwrwi. Sai da mano. Jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharatborshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni songbidhan ni bising jotoni kuchuk saka kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati, tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi, norokni bagwi sorkar onek kisu khainai. Jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising si phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe pori phaidi. Bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 550 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe se 550 taka rang thangwi pai. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 550 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kono wngya. 80 taka ni jaga tei 5 taka bari ri thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nongni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe pori di. Chini Tiprasano mwkhang chwngri di. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khai di. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngri khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe pori di, result kaham khai di. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe pori di, bwskango agok di, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang khaya, sayang si thango, khogwi si thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, man mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel o tongo. Onek hostel o tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chak ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chak nai chak. Bodino godok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chak ma thepanai borok. Chak motom no chari di sadi. Chak motom chari hwnkhe ang jotto hostel o, kaisa hostel phano korok glak ang jotto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thuya khe ang kabo ang. Chwng khai salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thung tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khe jodi no chalok ya hwnkhe moni bebostha chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nok ma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thang naiya. Sorkari hostel ni kok ni thang ang. O jaga supari. উন্নয়ন বিরোধী করে বাংলাদেশকে একটি ভোটও দিচ্ছে না, দেব না। দিচ্ছি না, দেব না। এই আসন্ন উপনির্বাচনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিন্দু দেবনাথ মহোদয়কে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয়ী করুন, জয়ী করুন। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয়ী করুন, জয়ী করুন। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয়ী করুন, জয়ী করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। Bharat Mata. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Mata ki. Jai. Vande. Mataram. Vande. Mataram. Mataram, mai Mataram. Vande Mataram. Mataram, mai Mataram. Vande Mataram. Jai Jai Mata. Bharat Mata. Jai Jai Mata. Bharat Mata. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukkhana. Ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuklaijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa aswk phang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini bwkha bwswk. Norok hai chini dophani chati. Kaisa se. Norok chini light. Chati mane light. Norok chini dophani chati phol thungna nangya. Kaisano hajarni soman norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlai yak tisala. Yak tisala first division pass khlai. 12 o? 12, 12. 12 o sab sabo? Ba, aro pore na? Belai no hambai tini, tini Maharani Hiraboti ni je society ni bisingtwi khaiwi, tini norokno rwng phwrwngnai rokno tini sokat tangnani kaisa o jaga panda thumsajak. Phai manya phaikha tini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manya phaijak chini Maharaj Santikali Ashram ni, tei achukjak chini joto ani chhatro chhatri, belai no hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak, norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisa di. Chwng pilot swnamnai norokno. Chini department hoito nono pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai, thaisa phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rinai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao. Athar phathar wngya. Chwla bwsarok khe athar phathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jor rinai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok khe agogwi mano tabuk. Bwrwirok khe bwskango agogwi mano. Bharat borshoni tabuk rashtrapati sai mano le bwrwi. Sai da mano. Jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharat borshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk. Sangbadik ni songbidhan ni bising jotoni kuchuk thaka kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi. Norokni bagwi sorkar onek kisu khainai, jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising si phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe poribaidi, bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 550 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe 550 taka rang thangwi pai. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 550 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka jaga tei 5 taka barwi thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe poridi. Chini Tiprasano mwkhang chwngdi, chini borokni bobisot teibo kuchuk khaidi, norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngdi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe poridi, result kaham khaidi. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe poridi, bwskango agokdi, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno, tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang saya, sayawi si thango, khogwi si thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel o tongo. Onek hostel o tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart nai chart. Bodino bodok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang khe ang jotto hostel o, kaisa hostel phano korok lak ang jotto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thaya khai ang kabu ang. Chwng khai salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thwi tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka, je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khai jodi no chalok ya hwnkhe, moni bebostha chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe, kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe, ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe, twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nokma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thang naiya. Sorkari hostel ni kok ni thang ang. O jaga super. উন্নয়ন বিরোধীকারী বামদেরকে একটি ভোটও দিচ্ছে না, দেব না। দিচ্ছি না, দেব না। এই আসন্ন উপনির্বাচনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিন্দু দেবনাথ মহোদয়কে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। ভারত মাতা কি! জয়। ভারত মাতা কি! জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। ভারত মাতা কি! জয়। ভারত মাতা কি! জয়। মাতা কি! জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak So, chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini focus bwswk. Norok hai chini dophani jati. Kaisa se. Norok chini life. Jati mane life. Norok chini dophani jati phol thungna nangya. Kaisano hajarni soman norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlai ya tisala. Ya tisala first division pass khlai. 12 o, 12, 12. 12 o sab sabo. Ba, aro pore na. Belai no hambai tini. Tini, tini Maharani Hiraboti ni je society ni bising twi khaiwi. Tini norokno rwng phwrwngnai rokno tini sokat baknani kaisa o jaga panda songchajak. Phai manjak phaikha tini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manjak phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni, tei achukjak chini joto ani chhatro chhatri, belaino hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisadi. Chwng pilot swnamnai norokno. Chini department hoito norokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai, thaichuk phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rinai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao. Athar pathar wngya. Chwla bwsarok athar pathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jorinai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok se agogwi mano tabuk. Bwrwirok hai bwskango agogwi mano. Bharatborshoni tabuk rashtrapati sai mano le bwrwi. Sai da mano. Jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharatborshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni, songbidhan ni bising jotoni kuchuk saka kajak chini bwrwi se bo Rashtrapati tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi, norokni bagwi sorkar onek kisu khainai, jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising twi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek dinni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainairokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe poribaidi, bwrwi bwsarok, bishes khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 50 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe se 50 taka rang thango pai. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 50 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka ni jaga tei 5 taka bari rwkha. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe poridi. Chini Tiprasano mwkhang chwngdi. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khaidi. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngdi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe poridi, result kaham khaidi. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe poridi, bwskango agokdi, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya, thaya wngwi thango, khogwi thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel o tongo. Onek hostel o tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart naidi chart. Bodino godok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang khai ang jotto hostel o. Kaisa hostel phano korok glak ang jotto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thaya khai ang kabo ang. Chwng khai salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thung tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no sakha, je hostel chalok tongnai rok, Sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnairok, kaham khe jodi no chalokya hwnkhe, moni bebosta chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe, kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe, ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe, twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe, khitai nokma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe, bwrwirokni bagwi toilet khainai kaham ma khainai. Hostel ang thangnaiya, sorkari hostel ni kok si sao ang. O jaga, supari. উন্নয়ন বিরোধীকারী বামদেরকে একটি ভোটও দিচ্ছে না, দেব না। দিচ্ছি না, দেব না। এই আসন্ন উপনির্বাচনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিন্দু দেবনাথ মহোদয়কে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani aphuru tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borok ni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borok no simi taisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkar ni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o taisa channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak nahalaijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani a rules rokno guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung je, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung obo ang as a ang bo khoroksa media ni Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani abo rokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini focus bwswk. Norok hai chini dophani jati. Kaisa se. Norok chini life. Jati mane life. Norok chini dophani jati phol thungna nangya. Kaisano hajarni soman norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlaiya tisala. Yak tisala first division pass khlaiya. 12 o, 12, 12. 12 o sab sabo. Ba, har puri na. Belai no hambai tini. Tini, tini Maharani Hiraboti ni je society ni bising twi khaiwi. Tini norokno rwng phwrwngnai rokno tini sokat baknani kaisa o jaga panda songchajak. Phai manjak phaikha tini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manjak phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni, tei achukjak chini joto ani chhatro chhatri, belaino hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung. Sabo sabo wngna muchung yak tisadi. Chwng pilot swnamnai norokno chini department hoito norokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai, thaichuk phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok, IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, talent cherairokno chwng coaching khai rinai, sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishes khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rinai. Bwrwi bwsa hwnkhai kok khwnao. 18 bosor wngya. Chwla bwsarok khe 18 bosor wngo. Chwla bwsarok ni sa bwrwi bwsarokno chwng tabuk jorinai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwi rok se agogwi mano tabuk. Bwrwi rok hai bwskango agogwi mano. Bharatborso ni tabuk rashtrapati sai mano le bwrwi. Sai da mano. Jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharatborso ni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni, songbidan ni bising jotoni kuchuk thaga kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati, tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi, norokni bagwi sorkar onek kisu khainai, jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising twi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe pori phaidi. Bwrwi bwsarok, bises khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 50 taka bai nokni chanani, nwngnani, tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe 50 taka rang thango pai. Tin bela mai chanai na hwnkhe chwng uansugwi age 50 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwng ni dam, mangso ni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka ni jaga tei 5 taka barwi thaka. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe poridi. Chini Tiprasano mwkhang chwngdi. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khaidi. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngdi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe poridi, result kaham khaidi. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe poridi, bwskango agokdi, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya, thaya wngsi thango, khogwi si thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khitai nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel o tongo. Onek hostel o tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna khe khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart nai chart. Bodino godok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chak motom no chari di sadi. Chak motom chari ang khe ang joto hostel o, kaisa hostel phano korok glak, ang joto hostel o sanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thwiya khe ang kabo ang. Chwng khai salsa 2-10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thwi tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no sakha je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khe jodi no chalok ya hwnkhe moni bebosta chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nokma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thang naikha. Sorkari hostel ni kok sao ang. O jaga sopari. উন্নয়ন বিরোধী করে বাংলাদেশকে একটি ভোটও দিচ্ছে না, দেব না। দিচ্ছি না, দেব না। এই আসন্ন উপনির্বাচনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিন্দু দেবনাথ মহোদয়কে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। ভারত মাতা কি! জয়। ভারত মাতা কি! জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। ভারত মাতা কি! জয়। ভারত মাতা কি! জয়। মাতা কি! জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuksong, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuksongni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini khukha se. Norok hai chini dophani chati. Kaisa se. Norok chini light. Chati mane light. Norok chini dophani chati phol thungna nangya. Kaisa no hajani sono norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlai yak tisala. Yak tisala first division pass khlaisa. 12 o? 12, 12. 12 o sab sabo? Ba, aro kwrwi na? Belai no hambai tini. Tini, tini Maharani Hiraboti ni je society ni bising twi khaiwi tini norokno rwng phwrwngnai rokno tini sokat baknani kaisa o jaga panda thangchajak. Phai manya phaikha tini Tribal Welfare ni Director S Prabhuji, tei phai manya phaijak chini Maharaj Santikali Ashramni, tei achukjak chini joto ani chhatro chhatri, belai no hambai norokno. Bishes khaiwi jara rwng phwrwngnai chini dophani chatirok bwskango chwng jara taklai 12 pass khaijak, norok plane pilot wngna da muchung, pilot wngna da muchung, sabo sabo wngna muchung yak tisa di. Chwng pilot swnamnai norokno chini department hoito norokno pori rinai, rang je nangmani chwng rinai, pilot swnamnai norokno. IAS officer swnamnai thaisa phai thangjak Delhi ni. Chwng phai phaiwi jara talent cherairok IAS officer wngnai, IPS officer wngnai talent cherairokno chwng coaching khai rwnai. Sorkarni rang bai, tribal welfare ni rang bai. Jara first division pass khainai cherairokno, jara plane ni pilot wngnairok, air hostess wngnairok, chwng agami dino chini department, bishesh khai bwrwirokno, bwrwi bwsarokno chwng agok rwnai. Bwrwi bwsa hwnkhe kok khwnao, athar phathar wngya. Chwla bwsarok khe athar phathar wngo. Chwla bwsarok wngkha bwrwi bwsarokno chwng tabuk jor rwnai. Modi ji sao, "Beti bachao, beti padhao." Bwrwirok khe agogwi mano tabuk. Bwrwirok khe bwskango agogwi mano. Bharat borshoni tabuk rashtrapati saimano le bwrwi. Saida mano, jotono mano norok. Mobo chini bukung bara sibo. Bharat borshoni chini rashtrapati tabuk jotoni kuchuk, sangbadik ni, songbidhan ni bising jotoni kuchuk thaka kajak. Chini bwrwi se bo rashtrapati, tei moni bisingo chini bukung bara. Aboni bagwi norok agokdi, norokni bagwi sorkar onek kichu khainai, jara first division pass khaijak, madhyamik o first division khaijak, 12 o first division khaijak, norokni bagwi scholarship bo tongo. Moni bising twi phano teibo chwng special khaiwi 4-5 din swkang bwrwini prothom pilot, bukung barani India o prothom pilot no chwng tubukha chini jaga. Tubui chini bwrwi bwsarokno bo chwng pilot swnamna bagwi chwng kok salaikha. Tei koyek din ni bisingo bo phainai, phaiwi chini jara top khainai taklai 12 o first division khainai rokno chwng pilot swnamna bagwi norokno jotono ringnai chwng. Tei norok kaham khe poribaidi, bwrwi bwsarok, bishesh khe bwrwi bwsarok. Hostel o chwng chini sorkar phaima pore age joto 55 taka se mano. 550 taka bai nokni chanani nwngnani tongnani kunu wngya. Phatisa mai chakhe se 550 taka rang thangwi pai. Tin bela mai chanani hwnkhe chwng uansugwi age 550 taka tongmani tabuk 80 taka wngkha nokni bagwi. O 80 taka bai bo kunu wngya. 80 taka bai norok kaham khe mai chai manba maya tabuk. Mwkhwtwngni dam, mangsoni dam, toktwi dam, thok dam, jotono dam. Aboni bagwino 80 taka bai kunu wngya. 80 taka ni jaga tei 5 taka bariwi thangkha. Ang 120 taka khaina samani 120 taka khaina nokni bagwi chanani bagwi. Daily 120 taka khainai. Norok sudu kaham khe poridi. Chini Tiprasano mwkhang chwngdi. Chini borokni bobisot teibo kuchuk khaidi. Norok se chini bobisot, norok chini sompod. Tiprasani bobisot tei norok se. Chini bukung, chini mwkhang chwngdi khai norok se. Jara tini norok lekha pora swrwng tongnai rok, norok doctor, engineer, kebo wngnai pilot, kebo officer kotor kotor wngnai. Aboni bagwino norok kaham khe poridi, result kaham khaidi. Norok porinani bagwi kuno jono osubida wngnai, rang puisani osubida wngnai, chwng bai mala. Norok kaham khe poridi, bwskango agokdi, tei sorkar norokni logi tongo, chwng nokni logi tongo, norokni ja osubida wngmani ang hostel o thangwi kurogwi naio. Fan kwrwi khe fan thepadi hwno, light kwrwi khe light thepadi hwno. Tabuk bai chakha thangwi check khaio ang. Montri hisabe ang thaya, sayawi si thango, khogwi si thango, norokno bahai khe toni, bahai khe chari, bahai khe toni hwnwi. Norokni khichari nok thangwi naio, norokni tukuma thangwi naio, norok twi da man naio, twi kaham da man, man mono naio. Norokni tamo tamo jara je je khaina nangmani. Fan choliya, light choliya, twi kwrwi, onek hostel tongo. Onek hostel tongo. Moni bagwino hostel o thangphuru ang kebono sawi thaya. Khogwi thango. Sikok romna hwnwi khogwi thana nangnai. Norokni mai chaphuru jang thanai. Bahai khe chari. Chart ma thepanai. Jara 11, 12 pornai rok. Chart nai chart. Bodino godok, bodino muya, bodino mangso, bodino toktwi chart ma thepanai borok. Chart motom no chari di sadi. Chart motom chari ang ang jotto hostel o. Kaisa hostel phano korok lak ang jotto hostel o thanai. Karon norok ani bwsa bwtwi. Norok kosto mankha ani bwkha khamu. Norok fan tola ma thaya khai ang kabo ang. Chwng khai sal, salsa 10 minute fan kwrwi bai se chotpot chotpot wngo. Sara bosor norok le fan kwrwi thung tongo. Ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwino chwng koyek din ni bisingo ang director no saka je hostel chalok tongnai rok, sorkari hostel, NGO hostel, jara chalok tongnai rok, kaham khai jodi no chalok ya hwnkhe moni bebostha chwng khainai. Hostel chalokna hwnkhe kaham khe ma chaloknai. Hostel chalokna hwnkhe ani bwsa bwtwino kaham khe ma charinai. Hostel chalokna hwnkhe twi kaham khe ma rinai. Hostel chalokna hwnkhe khitai nokma kaham ma khainai. Hostel chalokna hwnkhe bwrwi rokni bagwi toilet khaina kaham ma khainai. Hostel ang thang naikha, sorkari hostel ni kok ni thao ang. O jaga, supari. উন্নয়ন বিরোধীকারী বামদেরকে একটি ভোটও দিচ্ছে না, দেব না। দিচ্ছি না, দেব না। এই আসন্ন উপনির্বাচনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিন্দু দেবনাথ মহোদয়কে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। ভারত মাতা কে। জয়। ভারত মাতা কে। জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন উপনির্বাচনে বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। ভারত মাতা কি। জয়। ভারত মাতা কি। জয়। মাতা কি। জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। মাতরম ভাই মাতরম। বন্দে মাতরম। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Kwbang nangya. Iko, kaisa bai se bini focus bwswk. Norok hai chini dophani chati. Kaisa se. Norok chini life. Chati mane life. Norok chini dophani chati phol thungna nangya. Kaisano hajarni soman norok. Thik da? Sabo sabo taklai madhyamik first division pass khlai ya tisala. Ya tisala first division pass khlai ya. 12 o? 12, 12.